Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah, gue beli dulu dah. Wah, kertas apa ini ya? Astaga Dragon, jangan-jangan. Wah, nomor siapa ini nelpon? Malah nomor cantik lagi. Halo, siapa ini? Oh, Ki Gendeng. Ada apa, Ki? Oke, siap-siap. Saya kesana sekarang. Dukun zaman sekarang gaul juga ya, pakai segala nomor cantik. Ah, kagak penting. Yang penting sakti. Ternyata benar feeling gue. Sebenarnya gue udah ngerasa kalau dia itu bapak gue, tapi ngapa dia diem aja ya, kagak mau ngomong. Padahal ketemu tiap hari. Tapi ngapa ya? Apa dia malu punya anak kayak gue? Mang, ayo Mang, pulang Mang. Udah sore. Ntar dulu Meng, Bos Kobra sama Pak Kadir belum pulang Meng. Wah, dia mah kagak ketahuan Mang, kapan pulangnya. Mang, kagak denger lu kalau dia mau meeting sama para staf kantornya. Gimana ya? Tapi kalau kita tinggal, ntar rumah bos siapa yang nungguin meded? Ya ilah, ada CCTV sama gerbang sensor mah. Mang, aman. Ya udah dah. Padahal ada yang lagi gue tungguin. Oh. Tungguin apaan, Mang? Kagak. Ya udah ayo pulang. Wah, hahaha. Kamu tahu kan kenapa kamu saya panggil ke sini? Syarat-syaratnya udah komplit, Ki. Wah, hahaha. Ya, benar. Saatnya kita eksekusi musuh kamu. Ya, Ki. Lebih cepat, lebih bagus, Ki. Ayo, Ki. Eksekusi, Ki. Sabar dong. Wah, hahaha. Ini, kamu taruh barang ini di rumah musuh kamu. Lah, kok segala naruh-naruh ginian, Ki? Kirain langsung mau disantai jarak jauh. Udah kagak zaman, keles. Hahaha. Hari gini mau yang praktis. Mimpi. Usaha dulu, baru menikmati hasilnya. Ya, dialah. Yaudah, terus apa lagi? Pokoknya jam 12 malam nanti tanam jimat ini di rumah bos kamu. Terus siram pakai air yang saya kasih. Terus habis saya siram, ngapain lagi, Ki? Tungguin sampai tumbuh, sampai berbuah. Terus kamu panen. Blow on, blow on. Ya pulanglah. Oke, Ki. Tapi beneran koit kan, Ki? Hahaha. Saya jamin musuh kamu pasti akan menjerit-jerit keenakan. Kesakitan maksudnya. Yaudah, kalau gitu saya pamit dulu, Ki. Enak aja lu, main pamit aja. Lunasin dulu pembayaran lu. Ingat aja, Ki. Yaudah, saya transfer sisanya ke rekening Aki ya. Jangan-jangan, ke ShopeePay saya aja. Soalnya rekening saya dipegang istri saya semua. Terus, tap kemana ini, Ki? Ini kan ada QRIS saya. Transfer ke sini lah. Oke. Tuh, udah ya, Ki. Yaudah, saya pamit ya, Ki. Aduh, mudah sekali nyari duit. Hahaha, waktunya belanja online. Akhirnya, nyawa lu ada di tangan gua, Kobra. Kagak sia-sia gua bayar mahal Ki Gendeng waras buat nyantet lu. Ini tiba saatnya gua nyingkirin lu selama-lamanya. Wah, hahaha. Suwe bener dah, laler pakai segala masuk. Kok tega banget ya, anak di depan mata malah diantepin. Padahal bertahun-tahun gue nyari dia sampai ke ujung berung. Pas ketemu kagak dianggap. Pantasnya gue ditinggal. Gue aja kagak diaku. Aduh, lelah banget rasanya ya. Lah, enyak. Kangennya sama nyak. Lah, kuan. Nyak, kau sedihnya. Kau sedih banget. Sedihnya apa sih? Kagak dianggap sama babe lu ya? Koknya tahu? Tahu lah, orang ada naskahnya. Iya, gimana bapak lu tong? Ganteng kan, kayak Primus. Primus kentut. Nyak, kok bapak tega banget nyak ninggalin kau sama nyak? Kagak begitu tong, bapak lu pasti punya alasan lain yang nggak tahu. Tapi kok dia diem aja nyak kalau ketemu kau? Udah, kalau lu mau tahu yang sebenarnya, mendingan lu paranin sono bapak lu. Oh iya, nyak pergi dulu ya. Nyak lupa kalau nyak lagi ngantri gas. Lah lah lah, nyak, nyak, nyak. Astagfirullah, gua ketiduran. Wah, udah jam 11 malam. Wah, pokoknya gua harus nemuin baba gua ini biar gua tahu alasannya yang sebenarnya. Meng, Cimeng. Ya ilah, ada aja yang malam-malam. Ngapa sih, Mang? Keluar buruan. Ntar dulu, Mang. Nanggung ini, Mang. Udah dikit lagi keluar. Ya, koplak. Mau duit kagak lo? Oke, siap. Ngapa sih, Mang? Malam-malam? Kagak tahu kali orang lagi nuain. Anterin gua ke rumah bos ayo, Meng. Ntar gua pengen sepeda merokok sebungkus. Loh, ngapain malam-malam ke rumah bos? Udah, yuk, nanya mulu lu. Iya dah. Buset, lama amat sih jam 12. Gue puter manual juga nih, jam tangan. Malah serem banget lagi. Kagak ada orang lewat atau acan. Apa gue gali aja dulu ya? Wah, pas banget 10 menit lagi, jam 12. Gali dulu dah. Jadi begitu, Meng, ceritanya. Emang kudu empat mata, Mang, kalau begitu mah. Wah, siapa no, Meng, di samping rumah bos? Kayak orang lagi nunduk ya? Bukan orang itu, Mang. Batu itu mah. Mata lu, masa batu bisa gerak? Ayo kita paranin, Meng. Siapa tahu maling. Oke, jam 12 malam. Saatnya kita tanam. Siapa lu? Waduh. Wah, ternyata lu lagi ya. Tangkep, Meng. Waduh. Jurus penghancur biji. Waduh. Ampun. Ciat. Rasakan ini. Rasakan itu. Rasakan lagi. Rasakan terus. Hebat kamu, Kandar. Lah, saya kagak, Bos. Oh iya, kamu juga hebat, Parjan. Ya udah, Pak, silakan dibawa, Pak. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih sama adik ini karena sudah membantu mempermudahkan kami menangkap orang tersebut. Orang ini sudah lama menjadi buronan kami. Ayo jalan. Nah, sesuai janji saya, ini buat kalian berdua. Waduh, kertas apa ini, Bos? Wah, cek itu, Mang, namanya. Wah, lu, Mang, 1 M, Mang. Mang, kita kaya, Mang. Iya, Meng, kaya, Meng. Ba, apa kamu bilang? Coba sekali lagi. Ayah, anak. Bapak bener kan, Bapak Kandar? Iya, nak, Bapak minta maaf. Udah ninggalin kamu samanya kamu. Bukannya Bapak nggak sayang sama kalian. Tapi Bapak terpaksa ninggalin kalian karena sesuatu. Kau kangen Bapak, udah lama pengen ngerasain pelukan Bapak. Bapak nggak malu kan punya anak jelek ke Kandar? Walaupun jelek, kamu tetap anak Bapak. Kandar nggak malu kan punya Bapak jelek kayak Bapak? Walaupun Bapak jelek, tapi tetap Babanya Kandar. Ya elah, jadi kangen sama Bapak saya juga. Bapak. Ternyata selama ini kalian anak dan ayah. Saya senang melihat keluarga yang bahagia. Maafin Bapak ya. Bapak janji gak bakal ninggalin kamu lagi, nak Kandar. Kalau gitu tinggal di rumah kau aja, Mbak. Oke, siap. Bapak bakal tinggal di rumah kita. Bapak. Anak-anak. Bapak. Anak.